Ni bula vinaka saka tale mai na turaga, na marama kei kemuni na gone, o ni dau galeleta tiko mai na noda porokaramu vakamacawa oqo. E vakavinavinakataki tale ga na nomuni dau vakamuria tiko mai na porokaramu oqo, o kemuni na wekai keimami, e sega ni nomuni vosa ni sucu na vosa vakaviti. Na noda veiwekani vakavanua era yavutaki mai ena veivakabauta vakaviti eso, na veivaluvaluti, na nodra veimaliwai o ira na noda kalou vu vata kei ira era vu vata mai vua e dua, ia e sa ra tatawasewase ka ra dui tu tu e Viti ena gauna oqo. O ira na kalou vu sa ira na kalou ka ra dau qaravi ena kena veibure kalou ena gauna e liu. O ira na vu sa ira na qase mai liu, ka ra itekitekivu ni dua na kawatamata, ia era sa mai rokovi ni ra sa takali. Na imatai ni wase ni talanoa nikua e baleta tiko na kalou vu, ka na vakadeuci tiko kina e dua na veiwekani vakavanua, ka matalia ga vei rau na itikotiko vakaturaga mai Kubuna, ena yanuyanu turaga o Bau, kei Lalagavesi, ena koro vakaturaga o Somosomo e Taveuni. Mai na veigauna sa sivi me yacova mai nikua, era dau roqota na ligadra ena vakarokoroko o ira mai Somosomo mai Taveuni, vata kei na yasana taucoko Cakaudrove, ni ra cabe ki na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Ia na itovo oqo era vakuwai ga kina o ira mai na koro vakaturaga o Vuna e Taveuni. Meda sa sarava ka rogoca sara na serelaki ni talanoa ni yavu ni veiwekani oqori. Ni bera ni ra tadu mai ena noda Viti na vavalagi kei na lotu vaKarisito. Ni bera ni tauyavu na matanitu e tolu eda sa kila tu nikua, o Kubuna, o Burebasaga kei Tovata. E rau a matanitu rogo ena tokalau kei na yanuyanu o Viti Levu, o Verata kei Rewa. Ia ena kedrau tadrua, e a tubu cake mai kina vakamalua e dua na coke, ka laki kuruseta ka yavalata na ituvaki ni vanua ena vere kei na ravuravu vakaivalu. Sa yaca ni matanitu vou ena gauna oya o Bau. E dua toka na yanuyanu lailai sara. Ia e dau vakilai mai Verata kei Rewa ena nona sa dau vakacibi valu. Ena gauna e vakaicibi valu kina ko Bau, sa nona inaki duadua ga me toqova na vanua kei na tamata ni matanitu qaqa e rua. Na yanuyanu turaga o Bau e tawani taumada mai vei rua na yavusa gonedau, ka ra sa veituyaki tu e Viti ena siga nikua. Na loma ni rara levu e Bau na yacana ko Naulu-ni-Vuaka, ka dau nodra itikotiko na kai Naulu-ni-Vuaka, se ko ira na kai Butoni ena gauna e liu. Ia sa nodra na kai Korolevu na delana, a itikotiko ni lotu e Bau ena gauna edai, a koronivuli, kai bulubulu vakaturaga tu ena siga nikua. Era veiwekani kei ira na kai Korolevu era tu mai Serua edaidai, ka vaka kina o ira eso ka ra tu mai Vuna e Taveuni. Ka so e mataqali tu ina e tu edaidai. Era vakoro tu mai Nacamaki, e koro Lomaiviti. Ka dua tale na itikotiko na yacana na kai Nasaravi, a nodra itikotiko ko Soso mai Bau. Era a lako mai Kadavu o ira era kai rara o Soso, ka ra kau mai Beqa o ira mai Lasakau. Na veimataqali tamata kece oqo era sa kaiwai se gonedau. Ia ni bera mai na lotu vaKarisito, e tukuni era dau laveti kina na itutu vakalou o ira na turaga ni dua na vanua. Era vakatokai o ira oqo me ra kalou tamata, ka ra duidui mai vei ira na kalou vu, ni ra sega ni vakabete se bure kalou. O Degei, o Ratu mai Bulu, o Roko Batidua, kei Tui Delaigau, e vica na kalou vu ena so na vanua e Viti taumada. Ena vakabauta vakaviti makawa, era dau qai laki veisau o ira na veituraga kalou tamata oqo me ra kalou yalo, ena vuku ni nodra itutu cecere vakavanua. Na yanuyanu o Taveuni e toka ena ceva e cake kei Vanua Levu, ka dau lauti ira na dausoko ni valagi ena 300 na yabaki vakacaca sa oti, na totoka ni kena irairai mai wai. Taumada, oqo e a nodra itikotiko na iliuliu kei Cakaudrove edai, ni bera ni qai tete ki na matanitu veiwekani na Tovata. Ena dua na vakekeli ni vakadidike, e a kunei ena ceva kei Taveuni na icaca ni kuro kei na veivakaraitaki eso ni a sa tawani toka o Taveuni rauta e 100 na yabaki ni bera ni sucu na Karisito. E sega so ni matata na itukutuku baleti ira na itabatamata era a tawa vanua mai oqo. Ia e dua na itukutuku taumada ka volai baleti Taveuni e a vola ena 1777 o Captain James Cook ena nona veisokoyaki voli, ka vola ni a yaca ni yanuyanu taumada o Vuna. Oqo na yaca era a dau kacivi Taveuni taumada kina o ira na Toga, ka ni a sa makawa toka na nodra dau veilakovi o ira mai Toga matanisiga kei ira na lewe ni yanuyanu ko Vuna. E duidui na ivakavakadewa ni tawa vanua. E dua vei ira e tukuni ni ra kawa ni vuasara tu mai Moturiki kei Bau o ira mai Vuna. Ia ena itukuni vata oya, e tukuni ni ra biubiu mai Nasauvuki e Moturiki e dua na ilawalawa, ka nodra iliuliu voli o Vunivanua kei Tuiwai. Era takasa sara ena ceva kei Taveuni, ka vakatoka na nodra yavu me ko Vuna. Oti sa qai biubiu mai Vuna o Tuiwai kei rau na luvena tagane, o Waqanawanawa kei Uluilakeba, ka ratou laki tawa vanua e Wainikeli e Cakaudrove, ni bera ni rau seki Lakeba o rau na veitacini. Eda na cegu vakalekaleka toka mada eke ni bera ni na qai kuri tale na noda italanoa. Ni bera na cegu, o ni a raica na yavu ni talanoa ka tiko ena dua na itukuni. Na itukuni era italanoa makawa ka ra se dau talanoataki tu mai ni bera ni ra se tadu mai na vavalagi kei na lotu ki na noda vanua. Ia, meda sa tei rogoca sara mada na ikuri ni talanoa. E vuqa tale ga na ivakavakadewa ni kena cadra cake na coke mai Somosomo e Taveuni. Ni bera ni dewa ki Somosomo na veiliutaki, me vaka sa kilai koto nikua, e tukuni ni kena yavu tu na yanuyanu ko Cakaudrove i Wai kei Mataikoro. Ia ena gauna makawa oqo, na yaca ni nodra kalou vu mai Somosomo o Qurai. Ena itukuni vakaviti era dau veigadivi o ira na kalou vu, o ira na kalou tamata, ka bau tale ga kina o ira na lewe ni vanua ena itutu vava kei Viti kei na Pasifika. Na ivakarau oqo e sega ni qai ka vou, ka ni sa itovo tu ni veitabagauna. Na veilakovi se veisikovi gona oqo e dau qai laki tauyavu se vakadeitaki kina eso na isema vakaveiwekani. Na itukuni nikua e baleta tiko na nodrau gade mai vei Omaisoroniaka, na kalou kei Bau, o rau na kalou mai Vuna kei Somosomo, mai na yanuyanu ko Taveuni. O Qurai na kalou mai Somosomo a lecava na veivukiyaki ni matanicagi kei na draki, ka sa mani kere veivuke mai vei Vatumudre, a kalou ni kai Korocau mai Cakaudrove, a kalou lia vatu, ka dau rai toka vakayawa na matana. E a mani solia o Vatumudre e dua na tolo ni bitu vei Qurai me vakawaqa kina ka ni sa vuki me kalavo o Qurai. Na veiciriyaki ni tolo ni bitu nei Qurai a wanonovo dei toka mai e vanua o Vatumudre, ka ni a vakatautaka tiko kina na kena takasa ena vica na koro kei na yanuyanu me vaka na gagadre nei Qurai. Ia ni sa mani yaco ki Bau o Qurai, sa dua na ka na vakaloloma ni kena irairai ni sa sautaninini ena levu ni batabata. E a curumi koya salavata tiko na nona tilo waitui. Basika e loma ni wai e dua na liga, vueti Qurai, a vakotori koya ena mua i liu ni waqa. E sega ni lewa rawa na nona qonini ena levu ni batabata sa curumi koya. A laki takasa sara e baravi na waqa, ka sa mai vueta na kalavo sautaninini oqo na liga vata ga oya, ka mai vakararagi koya koto vakavoleka ena dua na matadravu. E sega tiko ni kila o Qurai na turaga ka vueti koya. Bogi va na nona vakararagi koto o Qurai na kalavo. E sega ni vukici koya lesu me tamata, ka ni mai muduka koso na nona kaukauwa na batabata. Sa vinaka. Au sa vakavinavinaka ina nomu yalovinaka. Nomu yanuyanu, yanuyanu levu. Yanuyanu bulabula. Noqu yanuyanu, yanuyanu lailai. Au Alou mai vuna. A cava re na muna niu sa na mai vakarorogo vua dua Alou ni Bau. E ni vica na ca e meu na lesu tale noqu vanua. Ena mataka e tarava, a tomiki cake o Qurai me laki vakaraitaki vei Omai Soroniaka. O iko na cava mo mai veiwalitaka na nomu Kalou? Sega saka noqu turaga. E kaya tu ga na kalavo oqo ni o koya o Qurai, na nodra kalou mai Somosomo. Au kerea mo ni raici koya mada yani. Kauti koya mada mai. Tisi. Vini kalavo lailai. Kauta laivi. Au vakabauta na yalovinaka na Kalou mai vuna me na kauti koya lesu nona drua. Sa vinaka. Keirau a dui salasala mai. Sa mani vakadonuya o Kalou mai vuna me sa rau vodo lesu ena drua vakaturaga ki Taveuni kei Qurai na kalavo. Sa kerei me na dua tale mada na noda cegu lekaleka ni bera ni na qai kuria tale yani na italanoa ena bogi edaidai. Na itukuni era vakavotukanataka na nodra veivakanananu kei na vakabauta o ira na noda qase. Dina beka ni sa dede sara na kena sa vakanadakui na veivakabauta oya, era sa dei tiko ga na veitovo eso era sa vakadadamuri tiko me yacova mai ena gauna oqo. Meda sa toso sara mada ka rogoca na ikuri ni talanoa. Sega ni dede sa gade i vuna o Omai Soroniaka kei na nona ilawalawa ena nona sasaga me qali vua ko vuna. E sega ni cegu na yalo i Omai Soroniaka ena nona saga me qali mai vua ko vuna. Sa qali oti rawa tu i Bau o Somosomo. Ia ni yaco yani ki vuna ko Omai Soroniaka, e sega ni kila ni a sa namaki toka mai na nona na qai yaco yani ki na yanuyanu. A sa cakava oti tu e dua na ilawaki me na seva kina na inaki nei koya mai Bau. Oya ena nona sa vakasuasuana me titidara na sala me na muri mai. Ni sa basika mai ko Omai Soroniaka, sa duri cake o koya mai vuna me rairai ni vaka e sa vakanadakuya na nona vulagi. Sa kila deivaki na Kalou mai vuna ni rau sa na tiko veisaututaki kei Bau. Na veimaliwai oqo e itekitekivu ni nodra dau dokai ka vakaliuci e Bau o ira mai vuna e Taveuni ena veigauna kece era na butuki Bau kina. E sa mai matanikatuba kei Cakaudrove ena veitabagauna me yacova mai na siga edai o iratou na turaga ka ratou a vueti Qurai na kalavo mai wai. Oqo o Taukei Vunivutu, na turaga masau mai Bau. Vakatau. E curuma na Kalou mai Bau e dua na cudru katakata, a lako vata kei na nona sa tekivu me vakamuri koya mai vuna ena nona via tarai koya ka ni kidacala vua ni dui tautau na yavana. A tidara ka mai daberaki koya yani vakasabalia. A cau mai vakasaurarata ni o tiko na noqu vanua. O sega ni lako e walo i vanua. E? Io, sa na mate ina. Io, sa turaga kedaru. E tu na neimami dui sema ka ra tiko na nodra dui matanikatuba ena neitou vanua oqo. Au kila e tauyavu beka oqo ena gauna ni veivaluvaluti ena gauna i liu, tauyavu tale beka ga ena gauna ni vakawati se na veivakamautaki. Na ka kece oqo e rawa ni tauyavu mai kina na veisema oqo. Me vaka ni kila ni so vei iratou na neitou itikotiko oqo ka e Bau era matanikatuba tiko vei ira eso na veiyasana lelevu era tiko oqo i Viti. Me vaka na yasana vakaturaga o Cakaudrove, vua na turaga na Tui Cakau, na nodra matanikatuba e Bau na turaga masau. Kevaka ra gole mai na turaga na Tui Cakau, ra na gole ga mai veimasau, sa ra qai gole mai na yanuyanu turaga. Ni kevaka e dua na ilakolako e lako e tiko e Cakaudrove, ena gole yani veimasau, na qai veikau tu masau i Cakaudrove. Qoka na isema se tauyavu makawa sara tu. Io kevaka ni raica tale ga vei keitou i Bau e tiko na neitou dui mataki bau ena veiso na veiyasana i Viti, so na veikorokoro, toka kina na veimataki bau ko keimami dau lai semati toka kina. Ia beka vakacaca sara na veiwekani, a sa mai tauyavu tu sara na gone e liu. E se dei vinaka tiko ga na ivakarau ni veiwekani oqo vei ira mai na yasana vakaturaga o Cakaudrove kei na yanuyanu turaga mai Bau me yacova mai na gauna oqo. E a mai sereki ena 1982 na ivakarau ni roqo liga ena nodra meke ena yanuyanu mai Bau o ira mai Cakaudrove. Donuya na nodra veisiko mai na marama bale na Ranadi mai Bolatagane. Era a tubera kina na kena tabua kei na kena magiti me kerei vei iratou na masau mai na yanuyanu turaga mai Bau, me kerei kina na veivakadonui ni kena sere na liga me galala me rawa ni ra meke. Ia na veirokorokovi kei na veisolevuti mai liu sara e se dei vinaka tiko ga vei iratou na vanua vakaturaga oqo, o Bau, Somosomo kei Vuna. Vinaka vakalevu na nomuni vakatudaliga tiko mai. Sa i koya oya na lewe ni noke ena yakavi nikua. Ni nanamaki tale tiko mai ki na dua tale na itukuni vaka oqo ena macawa mai oqo. Mai Cakaudrove, eda sa na dewa sara ki na Tebara, vei rau na vanua veiwekani o Noco kei Dreketi. Me yacova na noda italanoa ka tarava, o yau o Manasa Vatanitawake, na nomuni dauniveiqaravi. Ni tei moce toka mada.